eesti keele aasta puhul on otsitud kõige eestilikumat sõna, midagi, mis väljendaks nii keele ilu, kui oleks ka sisuliselt oluline. Rahvahääletusel valiti kõige eestilikumaks sõnaks sõna jala õis. Üks kommentaator ütleb, et selles sõnas on salapära, pürgimist tähtede poole, läbi raskuste ja lühikeste silpidega ja seal on kaks õ tähte. Võiks arvata, et ehk oma osa on mänginud ka see, et eestlase meelest üks eestilik sõna peab olema ikka võõramaalasele võimalikult raskesti välja hääldatav sõna jala õis. Sobib selleks hästi. Usulisest vaatenurgast võiks samuti otsida seda kõige ilusamat sõna, see oleks vaimulik sõna, teoloogiline sõna. Selles võistluses või kampaanias kõige ilusama sõna või kõige eestilikuma sõna otsingul väga palju usu teemat ei olnud. Maar ja maa ja kurat hakkasid silma. Kusjuures enimääli sai neist viimane, võitis Maarja maa tervelt 100 häälega. Eraldi võistus oleks vaja korraldada ilmselt selle jaoks, et leida ka usuliselt kõige ilusam sõna ja kõige eestilisem usuline sõna. Sõna issand sobiks selleks näiteks hästi, kui selline väga eestilik pöördumine Jumala poole. Ka patt on üsnagi eestlaslik, aga mitte eriti ilus. Aga kindlasti oleks üks võidu sõna pretendent ja kaunis sõna ja sisult väga eriline sõna armulaud. See on midagi väga ainulaadset, mõelda eestlaslikku. Ja samas ka ilus, nii kõlalt kui sisult. Kreeka keeles piiblis ei ole armulauda sellises tähenduses, nagu meie teda kasutame. Euharistia on seotud tänuga, tänu ohvriga, tänu sööma aeg. Paljudes keeltes väljendab see armulaud püha õhtu sööma aega, on seotud selle mõistega. Mõnes traditsioonis nimetatakse seda ka leiva murdmiseks. Meie armulaud on väga rikas. Ühelt poolt see laua kujund viitab altarile, altarilauale. Leiva ja veini läbi saab altar otse kui armu poodiumiks või postamendiks, armu esilhoidjaks. Teisalt on selles sõnas ka laua osaduse ühise sööma ja ühise jagamise moment. Peielaud on mälestus sööma aeg, pulmalaud on rõõmus perekonna alguse sööma aeg, siis armulaud on armu üle võidutsemise ja armus tähistamise sööma aeg. Just arm on selle kingituse nimi, mille Jumal Jeesuse kaudu on inimkonnale teinud. Sõna arm võime kirjutada juba Jeesuse jõulusõime kohale, aga samamoodi sõna arm võib väga hästi olla ka Jeesuse risti nimeks. Tavakeele pruugis sõna arm on meil kaduma läinud. Ehk seostub liialt palju armastuse ja armumisega, sellise mehe ja naise vahelise suhtega, vana arm ei roosteta ja nõnda edasi. Keeleteadlane Asta Õim toob välja, et armu esialgne tähendus on hoopis komps või pamp, kaasas kanta vara natuke. Ja sealt edasi seostus see almuste andmisega. Armu andmisega kerjusele,
vaesele, kellel endal ei olnud. Ja tasapisi kujunes armust midagi, mis ei ole midagi ära teenitud, millega ei ole osatud arvestada, vaid mis otse kui ootamatult kingitusena sulle osaks saab. Keegi tuleb ja osutab sulle armu, annab sulle midagi, mida sa ei ole temalt märganud paludagi, oodatagi. Tänases evangeeliumis ütleb Jeesus oma kannatuste eel jüngritele leiba andes. See on minu ihu, mis teie eest anteks. Seda tehke minu mälestuseks. Ja karika kohta samal kombel, see karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse. Just need sõnad, teie eest antakse, teie eest valatakse, teeb nendest andidest, sellest leivast ja veinist armu annid. See on üllatuse kingitus, mida inimene ei ole osanud endale oodata ega paludagi. Ammugi ei ole ta seda ära teeninud, selle nimel vaeva näinud ja pingutanud ja siis selle kui palgaks endale saanud. Inimene ei osanud sellega arvestada, et Jumal tuleb ja ise ennast oma poja kaudu inimese heaks ohverdab. Jeesuses me näeme, kuidas Jumal sekkub maailma ja inimese ellu. Jumal ei jäta mitte kedagi hukatusse. Ta ei taha, et keegi peaks kaotsi minema või lootusetusesse kinni jääma. Jeesuses asub Jumal inimese koha peal, iga inimese koha peal ja ütleb, siin ma nüüd olen, sinu pärast. Et ihu ja veri, mida Kristus annab leiva ja veini näol, tähistavad elu. Näed, minu ihu ja veri, minu elu sinu eest, sinu jaoks, sinu elu pärast. 20. juulil käesoleval aastal saab 50 aastat sündmusest, kui Neil Armstrong ja Buzz Aldrin maandusid kuul. Enne kui nad kuu moodulist väljusid, oli üks väike paus, mille jooksul toimunust NASA väga palju ei rääkinud. Aga mis toimus, oli see, et see kosmonaut Aldrin võttis vastu armu lauda. Enne kui astus kuu peale. Ta oli oma kodukogudusest, mille juures ta vanemana kaasa teenis, Websteri presbüterlikus kogudusest, võtnud kaasa veini ja leiva. Ja enne kui kuu mooduli uks avati, luges ta Johannese evangeeliumist armulaua seadmise sõnadest ja jagas endale armulaud. Algselt ta tahtis, et see sündmus võiks olla avalik ja seda kantakse raadio teel ka üle, aga mõnede aktiivsete ateistidest kuuprogrammis osalejate vastu tegevuse tõttu vaikiti see maha ja jäi üheks vaikseks sündmuseks kahe kosmonaudi ja mõne raadio teel sellest osa saanu tunnistusel toimunud sündmuseks. Kuid ometi jääb sellest sündmusest alati faktiks ja tõsi asjaks, et esimene toit, mida iial planeedilt maa väljapool ja mõnel teisel kõiksuse taeva kehal on inimene vastu võtnud, on Kristuse ihu ja veri, on armulaua sakrament. Nii on ka sellel sündmuse läbi saanud kinnitust, et arm ja vajadus jumaliku armu järele on midagi,
mis meid inimestena iseloomustab. Ükskõik, kus me ka ei asuks, kes me ka ei oleks, kas või kosmonaut kuu peal. Just see, et arm taolisel moel väga eriliselt läbi söömise ja joomise ilmub ja nähtavaks saab, kinnitab meile seda ühte kuuluvust. Midagi, mis on inimesele nii omane, söök ja jook. Ja midagi, mille kaudu me väljendame tihti seda üheskoos olemist, läbi üheskoos söömise ja joomise, on Jumal valinud selle viisi tulla meie juurde. Mitte kellelegi ei ole see vastuvõtmine võimatu. See on midagi nii inimlikku, nii lihtsalt. Jumal tahab selle sakramendi kaudu näidata, kui lihtsaks ja kätte saadavaks on ta igale inimesele tulnud. Kui Tallinna kodutute varjupaikades viibinute seas viidi läbi selle sama kõige kaunima või kõige olulisema eestikeelse sõna otsingud, siis seal osutus võidu sõnaks armastus. Paneb mõtlema, et vist peab selleks, et mõista armastuse tähtsust ja suurust ja selle sõna olulisust olema tõesti enne millestki ilma jäänud. Olema tõesti kogenud puudust, nii nagu need kodutud. Võime kujutada ette, kui paljud neist, kes armastuse ilusaks sõnaks hääletasid, on ise tänaval armuande pidanud vastu võtma teiste käest. Ja sõna ei ole õis, võib olla ilus ja omapärane sõna, kuid armastus on midagi, mis on elus vältimatult oluline. See ei ole ainult ilus, vaid ka päriselt tähtis. Ja kui me sellest ilma oleme, siis me saame aru, et me millestki väga olulisest oleme ilma. See, et arm kuulub armastuse sõnasse, näitab ja kinnitab just seda tõsi asja. Et seal, kus kogetakse teenimatut enese andmist, kus saadakse aru, et meie eest ja meie pärast antakse midagi, mida me ei ole välja teeninud, kui mida me ometi nii väga vajame, seal saab armastus nähtav. Ja armulaud on ka armastuse laud. Aga just sellisel moel, et arm on selleks hüppe lauaks või sillaks armastuse juurde, teeks armastuse kogemiseni. Nii ei ole armulaud ainult üks ilus sõna. See on väga ilus oma sisult ja puudutav. Ja kui me sellest iial on aru saanud ja seda õppinud oma elus ka hindama ja kogema ja seda vastu võtma ja sellest toituma, see peab seda üheks kallimaks aardeks üldse, mis talle elus on antud. Paljust võime ilma jääda ja ilma paljuta saame hakkama, aga kui armulaud meilt ära võetakse, siis me kaotame midagi väga olulist ja suurt. Armulaud on otse tee Jumala armastuse kogemise juurde. Suur neljapäev tuletab meile meelde, et see otse tee on päriselt olemas. Armulaud ei ole midagi sellist nagu sõna ja lõis, mis vaid unistustes ja muinasjuttudes on leitav. Ei, see ongi päriselt leitav. Tee Jumala juurde läbi armulaua, tee Jumala armastuse kogemise. Võtame selle kutse asuda sellele teele tõsiselt vastu. Suhtume sellesse
väga suure tõsiduse ja kindluse, aga samas ka rõõmuga taaskord tohime tulla ja osa saada Jumala armuannist meie jaoks, mis kinnitab meile. Tema on tulnud selle paiga peale, kus meie oleme. Tema on saanud osa meie elust, et meie võiksime saada osa Jeesuse Kristuse tõelisest ja jäävast elust.